Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Nonyola jowela sulabon bawenge di mala o langa o kalata Ezekiel be pasibelalo mwemba mwao mwaboso nde na di malangamo esele biso di longe mwenge na tingamte ondolo wingi sandi titi na tingamte ondolo wingi sandi titi dindu belam dikolo to bongo nasibi tomu dinde muto pane bebe na tete emome ne ajaipenya nasi mamai meye tete nikande na malongi anowa nikande nyembala mulema mwamde mbala mulema mwamote malonge bin biala na iwie tatanso asangu ingane biso ya lango wongwa ne pena di wele sonta ne mo tinala Kristo Yesu. Amen. Ezekiel be pasibela lo mwemba maboso utene tila benna na mo akwala nembana amuna moto danjeye wa uboso da mumbo makarati nde wale kwalisane ndabwa Israel. Amen. Bona tete na bona yeye dingene tomun mwendi mumaleye bisona da la eala di mabola pe moto epolo na awele olangwa eala njamo nye na nuleye na bobsela nyolo nje na asoko noe nyenyena yene dinge ya da la eala yende dinge ya langa la eala dinge ya pusele la eala dinge ya jokwa la eala dinge ya boka la nyolo na eala nyainyena oniponda din boka be di ma liele no ebe dao moto abeneso epolo oele utopo o dinala Yehova bandolo o Kristo nikae tutele biso bende biso jomele onyola titimbe olangala eala titimbe omwasoma sontane la eala titimbe obolane la eala de di biena edodi moto o seleda eala biana a ma langwe ya ba pepemo o dinala tete muna na mdi msangi. Amen. Tete obodi pe biso yene ya labon bawenge emalonde ende biso olanga na iwie usontane na bolane ealango ya lunge ine betitabu supu onje di bodino oponda itombi wenge di mapoba isebwa mlak sande na sosme owa nobole biso epolo tete uda ealango na bolane moka ponda mpuli mongo tata nso tete masosme wa
na wamomeno tele winda moi. Otele winda moi onyola tumbalongo. Owane babonjai njai nya yalango na bawele ojo kwa mo na tungia na mo bawele bia uwa o Kristo Yesu. Masosme wa ate onyola mikusa na onyola bana banywe. Masosme wa tete onyola baboedi na onyola bato babiboa. Masosme wa asango na osidimbia dibembalongo. Dibembalongo osidimbeamo. Tutele bapepe oni nyongo na nyongo ni maye. Mabole owa na mulema mo. Ndo tete na ben bese. Ate wongwane na idubad na la munango Kristo Yesu ibingeli ele nyulu. Namse tete babese bena ba masenge ene yala. Namse tete. Onyola bondene babonam. Unengele no tumbalongo. O dinala tete muna na mudimu sangi. Amen.